6 Inter Club Football Championship final mate angdung kiti kepathupon. Pini Jakhong pu achiklo niphai 11 arni Langhin constituency kaparlo Jaipong Sport Association pathu aklam along Karlitang Sangvai Teronpi amen pen Inter Club Football Championship League final mate angdung kiti kepathu kepadopon. Bangso league kedamtang Vosik achiklo niphai 6 arni pen pangchengpon pensi pini ke angdung kiti angdeng an pathuponlo. Bangso angdung kiti kachepatepon lake Jaipong Morning Stars FC lapen Rangsina FC atum angbongsi pathuponlo. Bangso kachepate along KASA referee Nijam Tamulari lapen Diplu Basumatary, Aman Bordoloi, Indra Singh Rongphar atum pen chepatepeponsi kerem kehai ingsaiponlo. Bangso kachepate along Jaipong Morning Stars FC atum goal 3 pen chephaiponlo. Lapen laso kachepate angdung kiti achamek along jersey medal haihui ta ronpon. Bangso kachepatepon along best player anong-e Sanjoy Singnar, highest scorer Gautam Hanse, lapen best goalkeeper Romeswar Hanse atum pensi chepalongponlo. Bangso Inter Club Football Championship League along chepha alui Karbi Anglong Autonomous Council EM Bili Mohan Khaklari, Langhin VDC Chairman Biren Singh Timung, Jaipong CAP Bedded Hospital along Doctor Hirok Jyoti Das, Doctor Pankaj Teron, KASA General Secretary Prahlad Khaklari, Abarim DSP, Lokso Bey Indian Ex-Army lapen Sarkari Gaonbura, rong asar pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun pensi ingsamjin pen pachunponlo. Phuloni pen Mirjing Hanse report, Karbi Daily News. তে সেইটো মেমৰেণ্ডামৰ লগত মোৰ সমষ্টি এৰিয়া ডেভেলপমেণ্টৰ যিখিনি টকা, সেইখিনি ছাফিচিয়েণ্ট নহয়। গতিকে ইয়াত বহুত টকাৰ ইনভলভমেণ্টৰ জড়িত আছে। সেইকাৰণে মই কৈছোঁ যে আমি CM ছাৰৰ লগত আলোচনা কৰি সেই স্কিমবিলাক ইয়াত ধৰিব পাৰে নেকি বুলি। সেইকাৰণে মই জাইপুং ক্ৰীড়া সন্থাৰ সভাপতি আৰু সম্পাদক মই আলোচনা কৰিছোঁ অথনি অলপ পিছতে, যে এদিন আমি সময় উলিয়াই CM মহোদয়ৰ লগত আলোচনা কৰি এই ব্যৱস্থাটো কৰি দিয়াৰ কাৰণে এটা সময় এটা লৈছোঁ আমি। Ang lapen klembangphu bangphi atum pen chingvai sar pensi labangso kepathu chepate aklam mate labangso field ansi kepangjang ponthuji aphan nelitum methang Langhin constituency local EM aphan sami nelitum pinpur alo pajirdunlo. Si labangso pinpur along nelitum ketok pon ke la-anlo field mate ladak longle kethok pen la field akungkung isi along dongso kehut lang pachiting aphan lapen nelitum asai hem lapusonsi kenangsot sot ahormu mokha nelitum ladak tok ponlo. Si labangso alo si nelitum methang local EM aphan pi pajir pon pen alangli sitame nelitum aphan isi aning kethe alam chak nangpitekanglo lapen alangli nelitum aphan nangpitekang dalanlo. Prapjin pen nangtum vanglo, ne methang masi kadokave akam alam nangchingkipi ponsi CM along nangchidunpo si alangli lam chak nangchipitekang. Si nelitum ta ning aronglo. Lapen pini labangso along nanglitum kadokave sitame kevang pen lahai kadokave Jaipong alamthe aputhak, nelitum ladak sports association alamthe aputhak nanglitum angsong pachethang ponpo pu nanglitum aphan ning chethe pon pensi nanglitum kadokave atum sitame nelitum ahin pen ning aklong akardom kachoro pajir pon.